皆さん、おはようございます。私の名前はヘンスです。オイスカラボール研修センターで働いています。最初は日本語を勉強するので、2007年から2009年まで、オイスカ西日本で農業の研修を受けました。そして2010年から2014年、オイスカ四国研修センターで国際ボランティアになりました。今はオイスカラボール研修センターで、ボランティアになりました。ぜひ、オイスカラボール研修センターでぜひいてください。じゃあね、また会いましょう。以上です。ありがとうございます。Talkperes from Japan. 皆さんこんにちは。パプアニューギニアのベンジャミンと申します。2023、3月28日に日本に来ました。あそこで2年間農業研修です。今年2ヶ月28日修式も終わりました。後でパプアニューギニア戻ってパプアニューギニアウシカセンターで働きます。そしてよろしくお願いします。 Talkperes from Japan. Lo oiska belong raval, orkisim agricultural training na teaching Talkperes from Japan class 2. Now, Ortipla by introducing Nebron Or, Talkperes from Japan.